Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg uas los koom kuv daim video no. Kuv yuav hais tias yog koj muaj ib tug hlub lawm, thov kom koj hlub hlub nws thiab, kom tsim nyog nws niam thiab nws txiv yug nws. Vim hais tias thaum koj muaj nws ua koj tus hlub na yom, tsis hais koj yog txiv neej los yog poj niam na, tsis hais koj yog hluas nkauj los yog hluas nraug li, thaum koj muaj ib tug hlub lawm na, luag niam luag txiv yug tau luag lawm, luag niam luag txiv hlub hlub. Thov kom koj hlub hlub luag, thov kom koj tsis txhob ua rau luag mob siab, vim rau qhov tias luag niam luag txiv cov uas yog cov laus na, pom luag tus ntxhais los pom luag tus tub tab tom ua hab lossis tab tom raug tso yam, ua rau luag cov laus siab tsis kaj, vim rau qhov tias pom yus tus me nyuam nyob ntshaus ntsho, pom yus tus me nyuam tsis kaj siab, ua dab tsi los tsis qab siab. Yog li ntawd koj yog nws tus hlub na, cas koj tsis hlub nws? Koj yuav tsum tsim nyog hlub nws, hlub kom tsim nyog qhov uas nws niam nws txiv yug tau nws los. Koj yuav tsum hlub nws kom zoo li nws niam nws txiv xav tau me, txawm koj hlub tsis tau npaum cas los xav kom koj tias hlub kom nws niam nws txiv pom tau tias koj kuj hlub luag tus me nyuam thiab. Vim rau qhov tias muaj ib txhia mas lawv xav mas dag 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 rau tus hluas nkauj los pom tus hluas nraug noj tshuaj tuag nyob lawv thiab lauj. Rau qhov tias cov no mas nws tsis him khun khaj ntawm tus neeg ntawd ne. Luag niam luag txiv yug tau luag los luag niam luag txiv hlub hlub es xav mas mus dag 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 luag tus ntxhais los pom luag tus tub noj tshuaj tuag kiag, qhov no koj zoo dab tsi? Koj yog ib tug neeg koj mus dag luag tuag no puas zoo thiab? Qhov no kuv xav hais rau peb cov phooj cov ywg sawv daws paub tias yog koj muaj ib tug hlub lawm, thov koj au cai xaij nws thiab, txhob ua si los laus le le, vim rau qhov tias luag niam luag txiv yug tau luag, luag hlub hlub luag tus me nyuam, zoo yam li koj niam koj txiv yeej hlub hlub koj thiab, yug tau los yeej hlub. Nyias yeej hlub nyias tej me nyuam, yog li ntawd koj muaj tus hlub lawm koj tsum tau hlub tiag tiag, hlub kom tsim nyog. Tsis yog tias koj siv lo lus tias hlub, tsis yog tias koj siv lo lus tias hlub thiab nco tshua txog nws xwb. Koj yuav tsum xav dees rau luag niam luag txiv, xav dees rau luag paub tias koj hlub luag tus neeg thiab koj hlub luag tiag tiag. Koj tsis txhob lam tau lam hlub es ua li ub li no, ua li ub li no tsis ua kev xaij li. Txog thaum no koj mus dag luag tus neeg xwb, koj muaj ib tug tshiab na, es luag tus me nyuam khib thiab mob siab mus yam. Luag tus me nyuam xav maj noj tshuaj tuag kiag rau koj na, thaum luag tuag rau koj ces yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi, koj yog ib tug neeg uas xuaj tshaj plaws li os. Yog tias koj dag ib tug neeg twg tuag na, li ntawd xav hais rau koj tias kom koj ua tib zoo xav, koj niam koj txiv yug tau koj, koj niam koj txiv yeej hlub hlub koj. Koj mus ua rau luag tus neeg los luag yeej hlub hlub ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd koj thiab koj tus hlub neb es tsis txhob sib dag, yuav tsum sib hlub tiag tiag, sib hlub tawm hauv lub siab tiag tiag. Ua dab tsi los ua ncaj qha, coj ncaj ncaj rau yus tus hlub xwb. Tsis txhob zais siab, tsis txhob ua li ub li no, muaj dab tsi los tsis qhia, tsis sib ntseeg li ces thaum no ces ua rau ib faij me siab ces thaum nws me siab koj tseem tsis ntxias thiab. Ua mus ua los ces koj tseem ua txuj mus tham hluas nkauj ces thaum kawg ces nws kawg mob siab ces thaum no ces nws tsis muaj kev xav ntau ces nws tsuas xav kiag tib yam tias tshuaj thiaj li kho tau. Thaum zoo li no na, nws xav tias tuag thiaj zoo siab xwb, thaum no ces luag tuag kiag ces tsis muaj nuj nqis dab tsi li ntag lawm. Yog li ntawd xav hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tias yog thaum muaj tus hlub lawm yeej meem hlub, hlub kom tsim nyog luag niam luag txiv yug tau luag los, hlub kom teb chaws pom tias ua yus ib khub hluas nkauj hluas nraug los puas yus ib khub me nyuam niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab no sib hlub kawg. Tsis yog tias hlub rau luag pom lub sij hawm ntawd xwb lauj, hlub kom mus tas ib txhiab ib txhis li ntag lauj. Hlub kom tsim nyog qhov luag yug los na, phooj ywg na. Yog tias koj nyiam kuv daim video no thiab thov kom koj pab kos like, kos share, kos subscribe rau kuv thiab, tuaj uas no txhawb hees tus cai hees npas das cai rau kuv. Ua tsaug.